Han kachojor Karbipi ahan inut Kengsangpi han pangjar pilap aputhak kadokave song do-an chingrumsi pinpur arlo kapajirdam. Phai 18 Bokolia Municipal Board Chairman aphan Annapurna Hotel prapjin pen inghap ponvek nangji pusi KSA Volongkom aro pen kehang padopon. Lapen trading license tame prapjin pen ingthan ponvek nangpo puta penang an asong kehang padoponsi pinpur arlo kapajirdam. Karbi Anglong ke Karbi atumsi longri longpat ahemphu pulo tangte, ilitum akhei pi apotsi amethang alongri along ta nonpu nonben ta keche kebe aso pen ereng ihu keso anparta kesung kephoverlo. Ilitum alongri along nangkedodun chot akeche kebe aso si patumi arni kangsam apor abangke ilitum a-Karbipi han arvo kachojor chot abangpi aphan abangke inut hotel Annapurna kulat ahemphu Manoj Gupta piso han pangjar pilap aphi ta ketheng kechokji pusi kachingkrin thu. Ilitum longri along nangdodun chotsi Karbi aphan langphlot pen choklem hai ke kopi apotsi kachoklem ma pule ilitum karju nangji kali. Kosonsi kepangjar pihai ma pusi arju nangji. Prapjin pen trading license anparta longle apatta sitame ingthan ponvek nangji pusi Angtong Ingti Kathar pen lamthe jaipon. Non amat KSA, KSYC asong do-an chingrumpetsi Bokolia Municipal Board Chairman aphan pinpur arlo pajirdam. Pinpur arlo kapajirdam along Bokolia Municipal Board Chairman Hemsing Teron pen tame labangso kulat abang inghap ponchekpo pusi chechakponlo. Isi manghumeme alam abangke Annapurna kulat Town Committee Office pen thangnat alo en-e pinsi kangpupon. Taxation Department pen chingki chethanponsi labangso kulat trading license ritarli ponsi kangthanponji aphan chesikponlo pusi Bokolia Municipal Board Chairman pen pherangke thengno lamthe nangpachinidun. Sangkur ahi thi nang Sangkur market along tuveher alam si, jasemet ke dak inut kulat do akeche, Manoj Gupta, alangli dak Karbipi atum han kachojor dak bin rided bo apoi pi pensi kachojor ahan tharli pilap pusi birta longlo, lapen tharli lap anta kalilang aphi abangke kechok kethengji lapu-an angdeng anta alangtum chesiklo pu ansi dak tebok terai han chojor nimari atum ta nangthanlo. Lasi dak jasemet pet ilitum kamatha nangji abangke kopi apotsi katharli-et ma, kopi apotsi kechok kethengji aphan kamatha ma pu hala le matha nangji kali. Neli ning keduk abangke kosonsi katharli hai ma pu abang. Longri longpat ahemphu ke ilitum pusi chipulo. Kosonsi katharli hai ma lapen kosonsi kechok kethengji aphan anta kamatha hai ma pu abang. Kopi apotlo pu abang le matha nangji, kosonsi kehai ma. Non jo nini thom het lang ha Nijang Karbi Anglong along ta inut Babu Teron pu arlenghai aphan aphu along nopak pen chorak het. Laso arlenghai ahem thot asopo aphan ta kedamtang aningkan ta ari along ta nopak pen si kethu. Si kopi apotsi kethu ma hala le lamthe kali. Kosonsi kethu hai ma pu abang. Ilitum alongri longpat arlo nangdodunkok, daksi avarsai nangcho-endun chot anta ilitum aphan si non nangpano. Si Karbi atum sarpo alamthe sangpot kipi avo emek nangkangthok ke non lahai ke chekenglep chekenglep ahormu lo. Lasi non laso apor ahut jasemet ilitum arti kipi nangji abangke lapuson amonit aphan ke Karbi Anglong arlo ke lake chaknolo. Lasi non dak Manoj Gupta pu atum a trading license abangke lake non ingthan nangpo. Lapen lake aron ta do, Karbi Anglong along ke kaselamtang aron do, the Karbi Anglong District Trading by Non-Tribals Act 1953 pu do. Halaso aron ateng pulo tangte ningkan 1953. Laso aningkan aphi kevang atum an ke dak ke business ke dak ke keng-ok karoi longlelo, motor ta vek longlelo, la tangka maha pu pen cherap lok ahormu an ke thangta klem longlelo dak ke. Thangta klem longlelo. Laso Manoj Gupta na la 1953 aphrang tong vang ma la. Kali ke aphi si vang ma la. Laso aphrang vang atum kali. Lasi lake laso license kangthanji aron ta do, lapen longle apatta ma do pima kedo la-an ta ingthan thai nangpo. Lapen arjap thip nangji lake. Kopulo ke-unpo, kosonlo ke-unpo pu matha ronglo pulo tangte laso a-cancer a-case laso achiri arong ke lake aphi-ong nangke-ongpo mo kejutkokpo lake. Lasi abinong et ke ingthan plang nangji, dak kedo-an si akeche si ingthan plang nangji. Puvoiphit seta non kechengsi abangke pini dak Karbi Anglong dak ahemphu, longri longpat ahemphu atum aphan kelangplot kebersi latum aphan abangke dak ke katerek aphrang nangpo latum aphan lo. Lasi non pini Manoj Gupta lo, lapen non dak tangdet te halapu Nijang Karbi Anglong la, Teron sangho aphan noktak pen kithu halatum aphan terek nangpo. La karjap hini. Kedamtang ni non, purpon ingtung Roy Bakery. Pini Roy Bakery Diphu along pi kosi chingpu-ak lo. Ichokche Karbi atum mati. Dak chiklo jonni bak dolo kangkir. Karchak dun ke emethang song along kejapon song japu do karchak. Tangka chodetlo, cho-endetlo. Non tangpu-aklo. Lapen haladak pini ne pinpur nangkokpo, Roy Bakery along karchak dun komatlo, inut Rongpi mati. Rongpi Bakery, neli si ingpuji pu amethang si, neliphan nangchechak, neli si dak ke chingpupo. Neli si Roy Bakery aphan turphitpo, neli si dak imipo pu, alangli chechak amen non abang Rongpi theklongle. Theklongle non ke. Lasonsi song along song japo atum tangka cho-endet, lasonsi Karbi atum si arjap dunji. Pini ke Roy Bakery aphan chedan nami putane Karbi aphan arkan ponpet petik ke lele Roy along. La nang de nang derong. Lasi hotur ke methang si do si non dak Volongkom Aji along laso Manoj Gupta aphan trading license kangthanji along komatne a-Karbi jongsi dak karjap dun jongsi do, komatne tangka kachi-en jongsi do pulo tangte alanglitum aphan arkan pet nangkok. Lake pini dak nanglitum rangke atheng lo pinitum, pachinglo. Hotur aphan ke emethang along non, hap bang along non, hotur pu tangte lake itum chelangding pen lok ke lake aphrang dam un-elo. Laso ajoine si ilitum ke paphi bomlo. Lasi pini hotur ke emethang angbong le dosan ilitum ke arkan ponpet pu labang ke klardak nangsi pachinilo. Laso trading license lapen laso alongle apatta doma ave ma lale do pusi lake ingthan vek nangpo lake. Land patta. Akaprek atovar ke avelo le ingthan vek nangpo. Land patta ingthan nangpo. License kave pen beha bepar klem longbom pu ke non nangtum Volongkom Aji det kali, nelitum dak Phelangpi along matlo. Phelangpi along ta nelitum ahum tin arjudam thailo, trading license pu ke humni bak si do. Anpar an ke trading license kopilo pu manghuset atum ta dola. Chinine lang kopi ahormu ne. Pulo tangte akejoi pen council aphan midu pipe pin, tax pipe pin pen ta dak ke beha bepar akejoi klemrelo. Thang Karbi Anglong aphan thang amidu thang akejoi si dak klemrelo. Lasonsi itum ingpu pin mati. Lason ingpu pin lote dak jok ta vangpo lake. Ambani ta vangpo penap penap dike ingpu pin de. Thang tax jok ta pulo tangte. Jo lasonsi, Karbi Anglong kachari along halahai, akerak ke lahai lo, angthor kipi lahai lo, atovar kipi lahai lo, kethu ke lahai lo. Nangli thang anam pijok thot, thang a-license ave pin pen dak beha bepar klem long. Lasi joike alam lo dak license kave atum an aphan ke lake inon ingthan lor nangpo. Lapen hala license kedo atum anta arju nanglang. Komantu lo abang ke. Ko pen neli aron than-etlo, ningkan 1953. 1953 aphi kedang atum an ke dak ke beha bepar ke klem longlelo. Lahai ato, lahai e-rickshaw to la tomtom pusi pulo, lata vek longlelo. Choi pe ri cycle kejor pen chenglok han kejor. Tangka maha pen kacherap beha bepar pu ahormu an ke thangta klem longlelo. Klardak alam lo ke. Kipiji ke jasemet ke lahelo. Arlo jongsi thurdamlo pulo tangte amut pi alam abang ke aphai chan tanglo. Aphai chanlo pulo tangte hala aning kethe mate a-confidence kedo pu lake. Ne lason le chupudet, ne tharle pu seta nephan malo nangpupo ke. Halaso a-confidence, laso aning kethe ke. La dokoklo. Nelitum halak rak Phelangpi along. Phelangpi along non PGR, VGR along, alongle along, KSA atum aphan pulo kechokdun hai ke. Haipo, athema hala dak ke Karbi aphan pen anparta dak Bihari ongmunaklo. Nangheng pulo ke. Bang aphai ongmunaklo ke. Lasi kachiri neng ke bang aphai nang-ongmunakpo adim ke ladak ke lake itum aphan keso, cancer keso lo lake. Pini dak Phelangpi pen Volongkom Aji. Reng aklong kachoro ilitum, tosekot pen ilitum, adara kachophat ateng pen ilitum kevang thek apot ilitum aklong kachoro no. Pi pusi pini ilitum ladak kevang nangkok pulote ladak ilitum Bokolia Muri Separ Board a chairman Sir Hemsing Teron lo ilitum kevang nangthema lalo. Tobe, 6 o'clock apor along ilitum ladak Karbi hithi mate Circle Market along, i Karbi Pevar atum, Karbi han kachojor along, jora, Alupoma Hotel athengno si kachojor pusi, birta along dunlo, lapen birta adung ta dunlo. Lalo, Ilitum Karbi ahithi, Karbi sakur market pulote Karbi atum kachojor adim lo, lake Karbi atum ke kaprek kaprek adim ke keduk kelak atum ke ladak ke chojor bompo, han chojor bompo pulote ala Arupoba Hotel Bulus Gupta apiso. Labang ke thang pupe lengjeje basi ahan tur pirap lap, war pichol lapusi ala nelitum hala chethanlo, lapen nelitum ta arjulo. Pulote lake ilitum Karbi hamphang aphan akelang rop pusi nelitum Karbi Lo Charli Asong ladak Volongkom Aji aro atum nelitum matha ponlo, lasi neli CM Tuliram Ronghang aphansi neli kachori kangtung prapjin pen ladak trading license do se alali Arupoba Hotel Bulus Gupta pu hotel abang ke prapjin pen alali trading license ingthan ponlo, lapen ilitum kadevan abang ke lalo immediately mate prapjin pen ladak abang ke action elapo, la dukan lake bobo sebe ladak ke pakhuli longledet lapo. Lasi ladak ako local EM sir Bothora Lekthe aphansi neli atu kachori kangtung abang ke lalo prapjin pen la trading license lapen ladak piri abang ke pahai pada po dak Karbi atum pare Karbi sakur market pupo dopo, sakur market ke Karbi atum aphansi kapalonglo lake. Aphrang pen ta lake sakur market ke Karbi aphansi palonglo, Karbi atum apilo. Lasi Karbi atum aphan dak dukan daru dak papilo lang, ilitum keduk kelak atum sade ladak Karbi aphansi kachojor atum sade. Apotsi tadi ta matha la. Bang pen adim lahuri lo, ilitum chiripo, koson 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 lo, ilitum chiripo, apotsi ilitum bang lo, trading license ingthan serai ra lo. Jose ilitum prapjin pen laso aphan ingthanthe action en-e pulote ilitum Volongkom Aji aro mate Langpher angkang lo ilitum Linglangcho ilitum kenji abang ke kachesongji aphan ilitum ready lo, lapen ilitum ladak ilitum KSA der apun kari asuka kaprek kaprek aro atum dak Volongkom Aji aro atum chiri cheparu pebre sera dak Sar Hemsing Teron along ilitum complain alo reta abang ke ilitum lapilo, lasi ilitum matha palon, lasi. Kepho alam abang ke karjulong alam penang lo mati di, ini mina emek ke thekdun lo mati di. Hadak ilitum Karbi asar pemar abang hadak han kachojor do, arnivang ta nangli chojor ponver. Laso han kachojor asar pemar labangso hala kengsangpi abang varpi-et pusi neliphan abang ke nangpachinilo he. Lasi laso arjulong pensi ningduklo, ekdom ningdukpik anlo. Lasi laso arjulong pensi towe amatsi nelitum abang ta un-an abang ke hadak mane adim abang koson JCB pensi paplen-etlo. Lapen todap an abang ke nelitum chingvai chingsai pensi hala jitu niki Karbipi aphan areng kepaso pu aparok aphan sitame nelitum la law and order ateng pen mane kepangsai aphansi dak Bokolia OC pen sitame chingki chethan ponlo. Laso ateng pen ako nanglitum la organization KSA anatthu pen sitame dak complain nangpalilo je labangso akulat abang ingkir pon nangji pusi nanglitum anatthu pen ta laso abang ke complain nangpalilo. Lasi laso ateng sitame nelitum office along abang laso abang process bomlo. Lasi non prapjin pen non la ghonta isi hini angbong pen nelitum abang labangso akulat abang ke ingkir pon thippo. Tangte sir, ma akulat lo labang ke? Laso akulat abang ke, akulat amalik amen ke Manoj Gupta. Hotel. Alangli ke dak hotel si khuli arje ding un-elang, labangso hotel kakhuli sitame alanglitum abang ke nelitum la municipal board anatthu pen sitame thang mane arlo ke-en pon ave. Laso ateng pen nelitum abang la jitu niki aron ateng pensi nelitum abang ke labangso akulat abang ke ingkir pon. Pini pen amat ingkir pon. Tangte sir, non amat pi asong pen tong nangli along pinpur lo nangpaletang lo ne? Non abang ke asong abang ke KSA pusi dak kelong pon do he. Dolang kaprek kaprek asong ta dak do-o sitame hala arlo abang non abang neli along avedetlo, hadak office nangsi se pondetlo. Abang ke mo than ko. Next, ilitum abang ke labangso asai abang ke non deng ponpo, un-an abang ke kosonsi dak ilitum Karbi akhei dak kachojor kacholan kemesenji aphan abang nelitum abang ke non sai abang ke deng pon pangchengpo. Aphrang mana deng ke deng pon bomlo, sitame kisuman ke-un-e adim dolang, non halaso adim abang ke non nelitum ako klem ponji aphansi bor-i ponthupo. Manja pen Mumta Timungpi report, North East Karbi Live.